Oriane Navarre-Marie, bonjour. Bonjour. Merci d'être l'invité cette semaine de Dimanche Politique. Plaisir. Ou enn parmi bann lider adwin du MMM et aussi député de la circonscription numéro 1, Port-Louis Ouest et Grande Rivière Nord-Ouest. 3 an inn pase. Ki ou kapav dir lor sa 3 an, sa nouvo manda ki ou'nn gagne? Efektivman, kouma ou dir, mo enn deputy leader du MMM depi kelke zane. E premie fwa mo ti kandida dan la sirkonskripsion nimero 1, sete an 1995 ziska 2010. Ziska 2010, mo krwar, wi. E anfet, e apre, mo'nn et kandida dan la sirkonskripsion nimero 4 an 2014, a la demann du parti, parski nou ti fer enn alians avek le Parti Travayis, e mo'nn bizin sed laplas a enn kandidat du Parti Travayis, an lokirans Mireille Martin. Donk la, depi, donk, 2014, savedir apartir 2014 ziska 2019, mo ti nepli depite, mo pa ti depite, mo pa finn eli. E lerla, mo finn retourn dan la sirkonskripsion nimero 1, apre lezeleksion de 2014, savedir mo'nn retourne an 2015, e mo'nn poz mo kandidatir an 2019, kot mo'nn repese par le sistem de best loser. Nou pe koz 3 an, 3 an inn pas tre, tre vit, parski zis apre lezeleksion, finn ena le problem de Covid. Donk, kot mo bizin dir, nou pa'nn desann dan sirkonskripsion kouma bizin, parski finn ena couvre-feu, dimoun pa'nn gagn drwa sorti dan lakaz. Me kanmem sa, mwa, antan ki depite, mo'nn sey, selon me mwayin, selon le posibilite, prepar bann food pack ki mo'nn fer depoze a kelke fami. Pa boukou, biensir, pa pou tou le fami, biensir. Malerezman, mo pa kapav fer tou, pa kapav satisfer tou dimoun, me mo'nn resi fer sa pandan le Covid. E answit, donk, pa'nn kapav fer gran soz, apar poz bann kestion dan parlman, dan la sirkonskripsion, konsernan bann ti proze, et cetera. Donk, me vwala enn tipe le bilan, nou kapav dir, pou sa 3 an la. Donk, mo bizin dir par rapor a dot zane avan, donk, mo bilan ti tre ris, me la nou pe koz le trwa dernie zane, donk nou pa pou vinn lor bann lane avan. Me si ou demann mwa si mo satisfe de mo performans, be, nou zame satisfe de seki nou fer, parski lapopilasion atann boukou de nou, e tou n'est pas possible, tou n'est pas possible an politik. Nou pena tou le mwayin pou satisfer tou dimoun. Nou fer seki nou kapav, donk nou fer biensir de kontan e de mekontan. Donk mwa, personelman, si ou dir mwa, eski mo satisfe de seki mo'nn fer? Wi e non. Donk, wi, dan lamezir ki mo'nn fer seki mo kapav, non, dan lamezir ki mo pa'nn resi fer tou seki bizin fer. Eski dan sa 3 an la, ou'nn remarke ki la sirkonskripsion linn sanze? Eski linn sanze? Definitivman, linn sanze. Finn ena bann nouvel aglomerasion, ena bann dimoun, par exanp, avek le problem de squatters ki nou finn gagne pandan Covid, ena bann dimoun ki finn gagn abitasion dan landrwa, ena bann nouvo morselman ki finn kree depi 3 an. Definitivman, le profil de la sirkonskripsion egalman finn sanze. Depi Laplaz ziska Pailles, eski sirkonskripsion la inn sanze? Ou pe redir mwa depi Pointe aux Sables ziska Pailles? Wi, wi. Wi, definitivman, finn sanze, finn ena bann nouvel personn ki vini, finn ena bann nouvo rezidan ki vini, e finn ena osi bann nouvo proze ki finn met an plas, bann nouvel striktir ki finn met an plas, me ena osi boukou problem ki an plas. Donk, ena boukou dimoun ki vini avek zot problem. E kouma taler la, mo ti pe dir ou, ena bann problem, ena bann, pa bann problem, ena bann squatters ki sorti lezot landrwa, inn vinn dan la rezion, me malerezman, sa bann dimoun la, e boukou dot ankor, viv dan enn povrete extrem, e sa li domaz. Donk, zot viv dan enn povrete extrem, e ena boukou zanfan ki pa resi al lekol, parski kan zot inn sorti, ena pa resi fer le transfer. Donk, kan mo marse dan lari, ou trouv mwa marse dan lari pandan lazourne, mo roule boukou dan lazourne, mo trouv boukou sa bann zanfan la lor laplaz, alor ki zot plas sipoze dan lekol. Ou kone ki ledikasion obligatwar ziska laz de 16 an, me mwa, mo trouv bann zanfan mwin de 16 an ki pe marse lor laplaz e ki pa kone si pa ena lekol, donk zot pa'nn gagn transfer, oubien Leta pa pe fer swivi pou kone eski sa bann zanfan la, zot dan lekol oubien non. Si zot pa dan lekol, ki zot pe fer? E kan sa bann zanfan la pa dan lekol, pa dan enn striktir ankadre, zot pa ankadre, zot reprezant enn danze pou lasosiete, pa bann zanfan la ki reprezant. Zot sitiasion reprezant enn danze pou lasekirite bann dimoun dan lasirkonskripsion an zeneral e an partikilie, e lasosiete an zeneral. Kan ou koz avek sa bann zenn garson la, ki bann la dir? Pa ou zafer sa, mo mama okouran, se... Non, non, setadir, zot pa osi agresif avek mwa. Zot dir, non, pena lekol. Donk, zot trouv enn pretex, nou malad, nou pena lekol zordi, donk, oubien pena lekol, oubien mis pa pou vini, oubien ena lapli, oubien move tan. Donk, zot trouv tou kalite exkiz, me zot pa agresif. Parski, non, mo trouv sa, li bien tris. Parski a set az la, zot pa konsian ki zot pe rat zot lavenir. Zot pa konsian ki a set az la, zot bizin gagn laformasion neseser pou kapav servi lepei dan lefitir e ouver enn laport oportinite pou zot mem. Mwa, kan mo trouv sa bann zanfan la, mo dir ou fransman, mo extra sagrin. Parski mwa mem, mo viv dan enn sitiasion, alepok, kan mo ti ankor zenn, mo ti viv dan Dockers Flat, antoure de bann dimoun, mo pa dir pov, me vilnerab, tre, tre vilnerab. E mo bizin dir ou ki mo ti seye a mo laz 15 an, sey pran zot an sarz, et cetera. Me mo konn vilnerabilite sa bann zanfan ki, olie pe frekant lekol oubien enn institi de formasion, mo kone ki zot voue a lesek e se domaz pou nou sosiete parski nou pe perdi bann servo, nou pe perdi bann travayer manuel. Ou finn dir li la, Ariane Navarre-Marie, ou ti dan sosial kan ou ti zenn, ou ti abit Dockers Flat, e la ou ena bann zanfan, 2021, 2022. Eski bann problematik inn res parey oubien linn sanze avek levolision de lasosiete morisienn? Wi e non. Problem parey. Problem dan le sans ki ena dimoun, donk, mo pa dir zot pa gagn akse a ledikasion, zot gagn akse a ledikasion, me zot pena linformasion. Dimoun pena linformasion. Mo ena bann ka, parey kouma dan Dockers Flat, kan mo ti pe res dan Dockers Flat alepok, e dan mo sirkonskripsion, kot dimoun pa kone ki apre HSC, me ki bizin fer pou gagn travay. Dimoun pena linformasion. Ki laport bizin tape, zot pa kone. Me par kont, zot bien aware kote teknolozi. Kote teknolozi, zot bien for. Zot pli for ki ou, zot pli for ki mwa. Me selman zot pena linformasion, zot pa konn tap, rod bann linformasion ki bizin pou zot epanouisman. Me se pa enn konsekans de bann rezo sosio, parski tou dimoun, mo krwar, kan li leve, check Facebook, enn kout, get enn kout, si bann kamarad ena lekol, azordi se enn zour kot ena enn avi de fort pli, bannla pou check lor lekol, pou dir, "Mama, pena lekol azordi," e boukou fami dan Moris pa ekout radio. Rezo sosio, li zwe definitivman enn rol dan lavi tou dimoun. Me selman nou bizin konn servi rezo sosio. Bann zenn, zot servi rezo sosio, pa dir tou zenn. Ena zenn servi rezo sosio a bon esian, pou gagn linformasion, pou fer enn proze, pou rankontre zot kamarad, pou koz ek lafami a Moris ou aletranze. Me ena lezot dimoun, mo pa dir zenn, pa neseserman zenn, me ena lezot dimoun ki mal servi rezo sosio. Mo dir ou, par exanp, mo pran mo lexanp. Mo al lor rezo sosio tre rarman, right? Zis pou gagn sertenn linformasion. Me mo refiz servi rezo sosio kan mo pe al vizit enn malad, Kan mo pe al vizit enn dimoun dan sirkonskripsion, kan mo pe al vizit enn problem dan sirkonskripsion, si pa enn dife, enn lakaz inn pran dan enn dife, enn dife inn pran dan enn lakaz, oubien enn inondasion, oubien tel, tel problem, mo refiz met momem lor rezo sosio. Kikfwa bann zournalis inn pran foto, sa mo pa kapav ena kontrol. Me mo refiz itiliz rezo sosio parski mo panse ki defwa, dimoun servi sa zis pou dir, "M'as-tu vu?" et cetera. Donk, mwa, mo konn sertin politisien ki pa prezan dan sertin sirkonskripsion, me kan ena enn ti katastrof, zot atann katastrof la fini pase, apre la zot vini, zot tir enn foto, ben, j'étais là, et cetera, et cetera. Donk, mwa, mo prefer ki dimoun la trouv mwa, kan ena enn problem, mo desann dan sirkonskripsion, dimoun la trouv mwa, li koz avek mwa, fas a fas, e olie mo ale zis pou tir foto pou met lor Facebook. Me li pa defeat the purpose kan bizin montre ki ou aksion, parski bann adverser, ou ena boukou dan nimero 1, pe dir, "Be, oh, ena pa mari, be zame mo trouv li." Bon. Ou kone, mo dan sa sirkonskripsion la depi 2004, pardon, depi 1995. Si dimoun pou dir zame zot pa trouv Ariane Navarre, Ariane Navarre pa prezan, be la, mo pa kone ki mo kapav fer plis ki sa. Donk, li enpe difisil pou dimoun pa trouv mwa dan sirkonskripsion. Mo roule dan lazourne, yer swar, mem pa pli tar ki yer swar, mo dan sirkonskripsion, malgre lapli, mo pa pou dir ou kot mo ti ete, parski de toutes les façons, ou pa trouv li lor rezo sosio. Me mwa, mo kone, mo ti prezan yer swar, e dimoun kot mo ti ale, bann dimoun, de trwa fami kot mo ti ale, zot kone ki mo ti prezan. Mo ti la, malgre lapli, malgre le move tan, me selman li pa lor rezo sosio. Permet mwa, se enn laliny du MMM, parski parfwa, mo tann zot trankil, trankil, zot dir, "Mo ti la, mo ti fer sa, mo ti fer sa." Ou bann koleg, ou bann kamarad du parti, toultan mo trouv zot enpe bien low profile, lor bann zafer. Eski se laliny du MMM? Se petet, non, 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 se pa laliny du MMM. Ena boukou ki met zot bann fe e zes lor rezo sosio, fer bann komanter, zot met bann foto, et cetera. Sirtou bann zenn. Mo panse, nou, a nou lepok, dan nou lepok, pa ti ena rezo sosio, nou finn ena enn manier travay ki nou kontigne dan sa direksion la. E mwa, mo trouve, mo prefer sa manier travay la, et prezan, fas a fas avek lapopilasion. Dimoun kone ki mo'nn vini, mo pa bizin, si mo'nn al kot lot, pa neseserman ki ou kone ki mo'nn vinn kot lot. Mwa, mo kone ki mo'nn al fer, ki problem ki mo'nn al regle, et cetera. Donk, si ou pa kone, be, just too bad, me dimoun la, li, li kone. Donk, mwa, mo travay koumsa. Mo dan sirkonskripsion, mo dir ou, mo'nn eli antan ki depite. Kan, antan ki depite, mo, kouma mo dir ou, mo travay diskretman. Dayer, mo tre diskret. Kitfwa li kapav et mal servi kont mwa. Kitfwa li kapav zwe, pardon, zwe kont mwa. Me mo pa kas latet parski mo konsians kler, mo kone ki mo pe fer, pou ki mo pe fer e ki manier mo pe fer li. Me set diskresion la, parfwa bizin kas li sa. Ou ena enn eleksion pe vini dan pa kone kan, eski minisipal, eski lezislatif, nou pa detenir larepons, me bizin, il faut être vu, bann dir, wi, bann eleksion pe vini, pou bizin mark le terin. Wi, wi, bien sir, pa zis kan eleksion ki mark le terin. Kouma eleksion fini, ou kone, lakiltir MMM, nou organize de tel fason, nou striktire de tel fason, ki nou oblize, malgre ki parfwa nou pa anvi, nou oblize et sur le terrain. Nou oblize. Get mwa, mo oblize et o minimum, omwin enn fwa tou le 15 zour dan mo sirkonskripsion. Enn fwa tou le 15 zour, li pa pe sa? Non, mo pe dir omwin, omwin, minimum. Si mo pa anvi, mo dir, ayo, mo pares, mo pa anvi al dan sirkonskripsion. Me omwin enn fwa par 15 zour, ki fer? Parski mo bizin fer mo rezional. Donk, me apar mo rezional, me toulezour, ena bann zafer ki pase dan sirkonskripsion. Toulezour, enn drin ki bouse, enn lanterman, enn problem, enn lamor, toulezour, oubien enn fami pov ki fer apel a ou, et cetera, enn lot dimoun ki pa pe gagn pansion. Donk, e osi, kan travay la pa fer zis dan sirkonskripsion, Li pa fini kan ou sorti dan, ou kit sirkonskripsion, travay la pa fini. Li kontigne ou lakaz, oubien li koumans ou lakaz, li terminn dan sirkonskripsion, oubien li koumans dan sirkonskripsion, li terminn dan ou lakaz. Ou bizin telefonn Sekirite Sosial, enn pa'nn gagn pansion, enn pa'nn gagn bon tretman dan lopital, lot la bizin gagn tel medsin, lot la la inn perdi so bebe, lanbilans pa'nn vinn atan, et cetera, et cetera. Donk, problem, oubien enn zanfan pa'nn gagn lekol, lot pe trenn lari, li pa'nn resi, lot pa'nn gagn lak de nesans. Donk, problem la enorm. Donk, mo pena enn biro as such dan sirkonskripsion. Mo zis ena enn lokal kot mo fer mo rezional. Me mo travay kontigne kan mo vinn lakaz. E pena ler fini sa. Donk, mwa, mo fer mwa enn devwar, mo pa kone ki fer, zame mo telefonn switch off. Mo telefonn inn switch off zis zordi la, akoz ou pe fer interview avek mwa. Zame mo telefonn switch off. Mersi. A ninport ki moman de lanwit, dimoun telefonn mwa, zot gagn mwa. Zisteman, nou koz ledikasion, nou kone ki rezilta school certificate inn vini, problematik 3 kredi, 5 kredi, nou pa pran dan latematik, me eski nou koumans gagn bann koudfil, dir, "Madam, ki mo garson pou kapav fer, kot ka, ki bann vwa ki mo kapav met mo garson, bon, li pas so lexamen SC, me selman li pa gagn bann kredi pou al an HSC." Mo pankor gagn, depi yer, mo dir apartir rezilta SC yer, mo pankor gagn bann kout telefonn. Me par kont, mo ankor pe gagn kout telefonn par rapor a rezilta de lane dernier, parski ena bann zanfan ki'nn gagn rezilta, inn pase par, inn gagn 3 kredi, ena inn gagn 4 kredi, pankor gagn enn plas dan IVTB, pena, pa pe kone ki pou fer, pena okenn plas kot zot kapav fer formasion. Sa, mo dir ou, mo ankor, pa pli tar ki vandredi dernie, ena enn paran, de paran, inn get mwa, telefonn mwa, bann Cassis, dan Cassis, zot zanfan al lekol IVTB Flacq. Donk, ena enn problem, parski kour inn arete, zot inn fer nivo 3, bizin kontign nivo 4, inn aret zot lamem. Donk, enn gro problem. Donk, lerla ou bizin intervenir, gete ki'nn arive, ki pa'nn arive, ki sa. Donk, kan ou telefone, lot dir ou, pena sifizaman zelev. Lot dir ou, pena sifizaman profeser. Lot dir ou, seki le konb, mo pa'nn gagn promosion dan mo travay, mo pa pou kontign travay. Me sa kalite mantalite la, ou pa kapav servi sa. Ou pe penaliz bann zanfan la. Ou pe fini lavenir bann zanfan la. Akoz ou pa'nn gagn enn promosion, ou penaliz bann zanfan. Donk, ou tann tou kalite problem. Donk, pou revenir a ou kestion, depi yer, depi rezilta yer, mo pankor gagn okenn lapel konsernan bann zanfan, me zis enn lapel, enn paran dan mo sirkonskripsion ki'nn anons mwa enn bonn nouvel, so tifi inn gagn 12 inite. Tre bien, mo felisit li, me mo pankor gagn bann problem. Kitfwa apartir de zordi. Permet mwa vinn lor sa ka sa madam la. Ou kontan kan ou gagn resevwar enn lapel, dir, mo tifi inn pas SC, sa fer ou plezir sa? Sa fer mwa extrememan plezir, dotan plis ki mo konn lasitiasion de lafami. Lafami pe viv dan enn koulwar, Misie Leroy. Lafami pe viv dan enn ti koulwar, dan enn rezion defavorize. Mama la travay dan Port Louis. Papa la osi pe rint so lavi, me zanfan la inn fer zot fierte. Savedir, mo pe dir ou, lapovrete, li pa anpes ou avanse. Me nou bizin kone ki nou anvi. Toultan mo pran mo lexanp. Mwa, mo viv dan Duckers Flat, lene de set anfan, mo papa ti debarder, right? Nou ti viv dan de sanm a kouse. Leswar, mo anferm mwa, mo met enn ti rido dan enn ti plas, mo aprann, mo lir, mo lir, mo lir. E mo mama, li enn Chagosienn, kouma ou kone, li'nn al lekol ziska trwaziem. Li konn tou sa bann zistwar Tintin la. Li'nn lir, li konn tou sa bann zistwar Tintin la. Kan li rakont mwa bann zistwar, sa donn mwa plis anvi al konn plis. Mo bizin dir mo mama mersi si zordi mo'nn interese a ledikasion. E lafer Azor Adelaide, ou kone kouma mo swiv? Avek bann ti zournal, ou kone dan laboutik lontan, kan ou servi, kan ou al, zot donn ou dan Korne Lagazet, Korne Diri, Korne, hein? Disik, tousala. Korne Disik, Korne Disel, et cetera, dan papie zournal. Donk, kan mo al laboutik, mo rod, mo gagn bann ti papie la, mo gagn bann ti bout papie la, mo swiv bann ti bout, ti bout extre de lafer Azor Adelaide. Lapres, li inportan pou enn depite, enn manm ki dan le pouvwar, ou dan pouvwar, hein. Definitivman. Lapres, li ed nou a fer pas nou mesaz. Defwa, ena, ou gagn enn bonn pres de la par de sertin, me defwa, ena sertin zournalis osi ki de movez fwa. E mo dir ki mo'nn rankontre, mo pa dir boukou, me omwin enn de mo'nn rankontre dan mo lavi, kot zot inn met bann linformasion ki pa exak, kot mo'nn pran mo telefonn, mo'nn telefonn zot pou dir zot linformasion la pa exak, check, et cetera. Me zot inn, kouma dir, zot inn fer fi de mo concern. Donk, zot pa'nn pran lapenn recheck, verifie linformasion, et cetera. Ena osi la, resaman, kot mo nom finn site, pou dir ki Arianne Navarre pe rant dan gouvernman, mo trouv mo nom zete koumsa lor zournal, me zournalis an kestion ti bizin omwin, avan li pibliye mo nom, telefonn mwa, check linformasion, verifie linformasion. Me sertin zournalis pe fer enn travay tro fasil. Kouma zot gagn linformasion, zot mete, san verifie, kont verifie zot linformasion. Mwa osi, a enn sertin moman, mo'nn fer travay di zournalis, isi mem, Le Militant e Business Magazine. La première règle, se ki kan ou gagn linformasion avek kikenn, ou verifie, ou kont verifie avek de sours, trwa sours, et cetera. Answit, ou fer ou lartik. Me malerezman, ena zordi pe rod bann travay fasilite, kouma zot gagn linformasion, zot pibliye zis pou ranpli le zournal. Sa se lafors de bann rimer. Savedir, ou tann dir oubien ou fer ou intoxike par kelkenn ki anvi ou kan ou trouv sa, kan ou lider trouv sa, epi atrap so nom, kouma ou pran li? Ou riye, ou strese, parski ou kone ou telefonn pou sone dan 2, 3 minit, pou dir ki pe arive, Arianne, ki to pe fer. Non, o depar, kan ou get sa bann linformasion la, ou riye, parski ou trouv sa, o depar, ou soke. Ou riye parski ou kone ki li fos. Right? Apre, ou dir, be, ou realize, ou dir, be, kifer dimoun la pa'nn verifie linformasion avek mwa? Ok. Mintnan, kan rimer la kontigne, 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 lerla li koumans vinn anmerdan. Ou konpran, li vinn koumans fatig dimoun. Ou konpran, li fatigan. Parski, donk, lerla tou dimoun krwar, parski mwa, a enn moman, kan mo nom finn site pou dir Arianne pe vinn minis, pe aksepte, pe rant dan MSM, se pa ki zafer. Mo'nn riye parski pou mwa, li pa vre ditou. Parski mo konn mwa. Depi 1982, premie fwa mo ti kandida, mo ti depite, sete an 1982. Answit, 40 an alor, 40 an. Answit, an 1983, finn ena eleksion zeneral antisipe. Kot mo'nn kandida, mo'nn perdi eleksion. Right? Mo finn gagn kone komie of. E mo mari inn perdi so travay. Mo pe marye, mo pe gagn zanfan, et cetera. Mo'nn travers enn long, mo finn gagn enn long traverse di dezer. Mo pa finn bande. Boukou finn rod soudway mwa. Mo rapel mwa a enn moman, enn gout disik, enn grin disik, mo pa ti ena dan bwat disik pou fer dine pou ti baba. Pa ti ena. Me pa pou otan ki mo'nn les mwa tante, parski mo for de mo valer, mo enn militant konvinki, mo krwar dan lalit MMM, mo krwar dan lepase, parski mo'nn viv lepase de Paul Bérenger antan ke negosiater de Port Louis Harbour and Docks Workers Union, parski mo dir ou, mo papa ti enn debarder, ti enn doker. Donk, mo konn so pase, mo konn lepase di parti, mo konn so bann valer, mo'nn aprann de li, mo'nn gagn boukou de se parti la. Mo'nn aprann boukou, mo'nn grandi, bizin dir, de sa parti la. Right? Me azordi, la, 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 mintnan, kan mo zanfan inn grandi, bongre, malgre, inn tonbe, leve, nou gete kouma nou fer. Kan bann zanfan inn gran, lerla ki mo pou al aksepte rant, fer transfiz, rant dan enn lot parti. Donk, o depar, mo riye, me kan sa, mo trouv sa vinn persistan, sa agas mwa. Me se zanr la, li al dan komite santral, li al dan biro politik, sa, oubien, bouf. AOB, AOB sa. Sa kont, parski tou dimoun kone, tou dimoun konn tou dimoun, right? Mo sir ki okenn militan, militant, pa krwar ki Ariane pou vann lalit apre 40 an. Dan moman pli difisil ki sa, mo pa'nn sede. Mo papa ti ankor la, zordi, paix à son âme. Paix à son âme. Right? Dan moman pli difisil ki sa, mo tenir. Mo ti bebe malad, bizin rod medsin, pena kas, et cetera, et cetera. Mo tini, malgre finn fer mirwat devan mo figir, tou kalite zafer, me aster la, mo pou al les mwa tante, me non, Seman mo konet. Permet mwa sa kestion la. Dan nimero 1, ena boukou ou bann, kouma dir sa, ou bann kamarad inn kite la, resaman. Ou pa koz avek bann la pou dir, fer parey kouma mwa, mo'nn pas dan siklonn, mo'nn pas, mo konn pir ki zot, kan bann la kite al fer, al dan lotel, fer enn konferans de pres, apre pe bonbard ou, pa bon, ou pa ekoute, se pa ki zafer, kouma ou viv sa, ou? Non, ou kone, defwa, si bann dimoun, ou kone, avan ki zot ale, parski si mo tann kit linformasion ki let entel, entel pou ale, mo al get zot, mo devwar sa, pou mo kone ki fer to pe ale. Eski to ena problem, oubien mo telefonn zot. Swa mo al get zot, zot lakaz, swa nou gagn ti konversasion telefonik. Me malerezman, ladesizion final, se zot ki pran. Mo pou met tou kalite argiman ki mo anvi devan zot, me si zot inn les zot aste, zot inn les zot anbete par bann promes e bann fos promes, parski sa bann dimoun ki'nn ale la, pa dir mwa zot pou premie lor lalis Chatwa. Donk, ena boukou dimoun, boukou laliny zot pou bizin atann avan zot gagn kiksoz. E boukou pe regrete ki'nn ale. Me malerezman pou zot, me li touzour tris kan enn kamarad avek lekel ou'nn travay pandan plizier lane kit ou ale. Li touzour tris. Ou fer ou maximum pou retenir li kan ou gagn linformasion. Me malerezman, desizion final, se sa dimoun la ki pran. Me kan sa bann depar la, se enn parti ou lelektora met lakrwa kot ou nom, kot Deven e ot, ki, Giovanni Catherine osi, ki pe ale, pe al dan lot kan. Setadir, ou de pli an pli, ou pool pe vinn pli tipti, parski ena lansien gard osi, ena boukou militan dan nimero 1 ki mo kone. Pa neseserman, ena bann, pa neseserman. Ena bann dimoun ki reflesi, ou kone, ena bann fami militant. Zot pa statik, zot ena zanfan, zot gagn ti zanfan, donk zot konn valer militan, zot konn bann valer. Ena bann dimoun ki reflesi, ki ena zot fami, ki pa neseserman vinn dan linstans di parti. Ou ena bann dimoun ki reflesi, ki bann militan, ki konn valer militan, ki apresie, ki adopte bann valer militan, pa neseserman ki zot pe vinn dan brans, dan rezional, et cetera. Donk, nou pa met enn fiksasion lor zis bann, lor bann ki'nn ale. Donk, ena osi bann dimoun, bann nouvo. Nou pa dir bann nouvo, wi, nou ena nouvo, wi, me nou ena bann ansien ki la, ki pe retourne, ki konpran e apresie valer di MMM. Kan enn ansien inn ale, inn koz kont ou par lot kote, inn al dan lot lekip, kan li retourne, mo kone Beranger, zisteman, nou akey zot a bra ouver. Eski ou lebra ouver, oubien ou pe gete dan, pa dir, pa pe vinn fer espionaz, ki nou stratezi, kot nou pou ale, lor ki terin nou fer sa? Non, tout à fait. L'erreur est humaine e nou bizin pardone. L'erreur est humaine. Li bon ki li'nn trouve ki li'nn fer erer laba, ki li'nn les li tante, ki li'nn les li anbete. Li bon ki li rekonet sa, parski, get sa, kouma mo dir ou, nou konn valer, MMM, se enn parti spesial. Se enn parti tre striktire. Right? Si ou ena tel problem, ou kone kisannla ou bizin kontakte, et cetera. Me ayer, eski ou ena sa? Ayer, ou ena enn lexekitif, sipa enn fwa par an, ou ena enn komite santral, sipa de fwa par an, ou ena enn komite santral kan enn problem sirzi, et cetera. Me nou, non. Nou konstan dan nou aksion. Nou fidel dan nou aksion. Donk, nou striktire, donk si kikenn ena enn problem oubien ena kiksoz pou koze, li kone a ki sadrese. Me lezot parti, pa neseserman koumsa. Donk, se poukwa mo dir ou, MMM, se enn parti spesial. Donk, si enn dimoun, li panse li fer enn erer, li ale, li retourne, be, li bienveni, mo akey li a bra ouver, pena okenn aryer-panse, mo pa pe panse sipa li enn espion, mo panse ki li rekonet so erer, li pe retourn lakaz mama. Me sa prosesis la, setadir komite santral, ena biro politik, la komite santral, ena lasanble de delege, le prosesis lour pou enn desizion. Non. Tandis ke ena sertin parti, dan sertin okazion, zot fer enn ti biro, zot anons enn desizion, tandis zot bizin enn prosesis de top to bottom, bottom to top. La diferans, se ki MMM, enn parti demokratik. Se le sel parti kot ou ena eleksion dan toutes les instances, ke se swa o nivo brans, rezional, komite santral e mem biro politik. Kot nou lider, kamarad Paul Bérenger, li met so latet, bizin dir a pri sak eleksion. Eski li sir li pou resi eli? Me pourtan, nou fer li. Li pran le risk. Me se sa la diferans. Nou parti enn parti demokratik. Zisteman, mo vinn lor sa ti bout la, la. On dirait, nou kone souvan dan bann konferans de pres, Paul Bérenger dir, "Wi, mo met mo leadership dan lame bann militan, me bann militan." Apre, de lot kote, nou ena linpresion dir, "Wi, be, Bérenger enn diktater. Li lider depi, mo pa kone mwa, depi 69 ziska zordi, li ankor lider." Enn lepok, ti sekreter zeneral, me ti ena inpe bann pos ki ti enn tipe similer dan. Ou kone, kan ou pa dan le parti, ou kapav pans sa vremem. Me mwa, mo kapav dir ou, Paul, ki kantite fwa li vinn dan biro politik avek enn lide e ki lamazorite inn ranvers so lide. Parski li enn dimoun alekout. Li enn lider, biensir, li bizin vinn prezant so lide avek konviksion. Right? Me pa neseserman ki lezot dakor avek sa. Donk, nou ena latitid pou koze, pou exprim nou lopinion dan biro politik, e le portparol dan konferans de pres, se Paul Bérenger. Donk, tre souvan, mo dir ou, li vini avek enn lide ki li prezante avek konviksion, e kan li sorti la, se pa so lide ki finn deside. Se lide lezot kamarad. E li, la, la, li gagn latas, laresponsabilite pou prezant sa lide avek lekel, ki pa li ki prezante la, se li, li vinn prezant sa a lapopilasion. Me lapopilasion, a se moman la, pe dir, be sa, Bérenger, so lide, li inpoz so lide. Or, se tou le kontrer. Me sa, se enn persepsion ki nou pa kapav efase, ki nou pa kapav tire dan latet dimoun. Li zis enn persepsion. Me seki viv dan sa parti la, sirtou bann manm biro politik, parski se la kot, nou bizin dir enn think tank, kot bann desizion inportan pran. Nou pa dir bann desizion, bann rekomandasion inportan fer. Parski finalman, bann desizion inportan ratifie par Lasanble Delege, kouma ou kone. Me bann desizion, bann rekomandasion ki nou aporte a Lasanble Delege, se pa neseserman bann rekomandasion di lider. Se bann rekomandasion di biro politik. Donk, ou fer bien ladiferans. Kapav, dan bann rekomandasion la, Paul, kikfwa, li pa dakor avek sertin de sa rekomandasion la. Li pa vinn avek sa orizinalman dan biro politik. Li vinn avek enn lot zafer. Me finalman, li sorti tou trot parski ena enn exersis kolegial dan nou biro politik. Wi, les mo takin ou pou ena eleksion sa, enn nouvo komite santral. Parski lane dernier, il a été vaguement noté ki ti pou fer enn eleksion. Apre, nou pa tann nanye, mem dan dine fin dane. Non, me li pou ena an tan e lie. Pou ena an tan e lie, parski a sak fwa, nou repous leseans parski ena enn zafer. Ti ena Covid. Ti ena Covid, exakteman. Ti ena Covid. Me mo panse pou ena avan eleksion zeneral. Ou'nn poz boukou kestion dan parlman, ou ti dir, e nou kone enn ta osi pa'nn reponn, parski nou kone sipoze ena written answer, ou al gete inpe, gete ki'nn reponn. Ou'nn satisfe seki ou'nn resi fer, bann dosie ou'nn resi avanse o nivo di parlman atraver ou bann kat kestion? Mo rapel inpe lepiblik ki enn depite ena kat, li kapav poz kat kestion, swa ekrit ou li gagn enn repons verbal. Non, mo pa satisfe parski defwa, kan enn minis reponn kestion, se pa tout laverite ki li pe reponn dan so kestion. Donk, bann repons ki enn minis, mo pa dir tou minis, plizier fwa, bann repons ki ou gagne, se pa bann repons exak ki nou gagne. Trefwa, bann repons pas akote. Me kouma nou resi, nou, antan ki depite, rezoud sertin problem? Se atraver bann fonksioner plito. Si mo anvi regle enn problem, bann problem la pa pou regle o nivo parlman. Tre, tre rarman, tre, tre rarman. Fode enn minis, kouma dir, dizon, mo pran enn problem. Donk, le kestion, definitivman, le repons pas akote de la plak. Si mo ena enn irzans, mo pas a lazournman. Defwa problem la regle, defwa problem la pa regle. Me la, ou bizin, kouma dir, rod semin ver bann fonksioner. Donk, lerla, si ou konn entel, entel, ou ena enn kontak dan tel, tel minister, ou problem kapav rezoud. Me kan ou krwaz laminis ou leminis dan koulwar, nou konn zot kamarad, zot koze, bonzour, bonswar. E pa dir, mo sape kifer to ti ena get PS, to pa ti kapav koz ar sa, mo ti a fer sa diskretman. Me kelke minis, nou kapav kont lor ledwa, kapav dir trwa minis ki, kouma dir, be, Ariane, to ti kapav kontakte mwa, et cetera, et cetera. Me defwa, ou seye, me zot pa disponib. Anfin, mo konpran osi, kikfwa zot pa, oubien swa zot pa disponib, swa zot pa anvi pran mo lapel, swa zis, kouma dir, pou dir, zis dan koulwar, zis dan koulwar, pou dir mwa enn ti bonzour, zot dir mwa sa. Me defwa, les ministres ne sont pas disponibles. Tre souvan, se pa mo dir ou, mo pa kontakte tou minis. Mo pa kontakte tou minis. Kikfwa mo kontakte de minis. Me de ou trwa. De ou trwa. Me pa bann minis ki ti dan MMM la. Bon, sa mo rasir ou. Ena enn, de, trwa, de, trwa. Mo dir ou, pa bann minis ki ti dan MMM, ou bizin konpran ki mo pe redir ou. Donk, ou pena okenn kontak avek la PPS? Zero, koupe. La PPS. Me, zot nimero. Non, mwa, si mo ena bann problem, mo regle li atraver bann fonksioner. Mo pe koz minis la, ou pe koz mwa minis. Mo dir ou, mo ena kontak avek de ou trwa minis, me pa bann minis ki ti, pa bann dimoun ki ti dan MMM. Donk la, parski kan zot vinn dan gouvernman, zot vinn pli rwayalis ki lerwa. Sorry, misie lerwa, mo pe dir ou sa. J'ai eu ma réponse à ma question. Eski ou santi, kouma dir, ena enn eleksion dan nimero 1? Eski dan nimero 1, ou santi, parski nou trouv de trwa semin, ti reasfalte, ena de trwa ti mouvman pe fer agos, adrwat, me eski ou panse ki nou dan enn sik d'enn renouvelman kelkepar, petet dan bann administrasion lokal? Ou pou kapav konstrir ki kantite semin ki ou anvi, asfalte ki kantite semin ki ou anvi, met tou kalite batiman ki ou anvi. Plis inportan, se dimoun ki pe dormi san manze. Pandan le wikenn, mo'nn gagn lokazion vizit omwin trwa fami dan la sirkonskripsion ki pena manze, pena, pa gagn pansion, misie pa travay, ena zanfan bizin al lekol, pena iniform, pa gagn okenn koudme avek sekirite sosial. Sa ki pli inportan. Kan dimoun la pou al vote, li pa pou al gete sipa ou semin inn asfalte, sipa ou met enn batiman par isi, sipa ou met enn zoli trotwar, sipa ou met enn zoli zardin. Li pou gete sipa so zanfan pe gagn inpe manze, sipa so zanfan pe resi al lekol, sipa li pe gagn bon servis dan lopital, sipa li pe gagn bon servis kan li pe fer enn demars vizavi bann otorite dit konpetant. Eski li pe gagn bon lakey? Eski dimoun pa pe zour li akoz li vilnerab, akoz li mizer? Sa ki dimoun pe anvi sanze. Bizin sanz enn mantalite e bizin donn dimoun la, rann dimoun la so pouvwar dasa, bizin enn regar spesial lor seki pli pov. Parski sa bann dimoun pov la, tre souvan, zot pena linformasion ki bizin, zot pa gagn linformasion, oubien pa donn zot linformasion, oubien kot zot kone ena linformasion, mal resevwar zot, mal akeyir zot. Kan ou al tel, tel biro, dir ou, amenn tel papie, dimoun ki pe resevwar ou la, koumadir, kan dimoun pov la inn al gete, koumadir pe deranz li. Madam, amenn tel, tel, tel papie, tel papie. Vini landime. Madam la vini landime, amenn tel papie. Me mank tel papie, mo pa ti dir lot papie. Non, ou pa ti dir mwa tel papie. Donk, ranvway dimoun la, ranvway dimoun la, ranvway dimoun la, ziska dimoun la plin. Telefonn radio. Li telefonn radio, li les lebra tonbe. Ena dimoun kapav, ena dimoun anvi telefonn radio, me boukou dimoun pa telefonn radio. Boukou dimoun ena per pou koz ek bann animater radio. Lerol enn depite, a mon avi, se ede lapersonn. Dan sa ka la, ou'nn met lame dan lapos, ou'nn dir, bon, get sa, mo ed twa, ayla, ed twa, donk, ou kapav aste enn pak, ou donn manze, ou kapav dir, be, donn mwa lalis li, mo get enn kout seki mo kapav fer, get inpe, si pa ena de trwa kamarad, bann zanfan ki'nn fini pas enn kestion pou poze sa, misie le zournalis. Seki mo lame gos fer, mo lame drwat pa kone, seki mo lame drwat fer, mo lame gos pa kone. E labous la pa pou dir. E labous la pa pou dir. Voilà, non, mo, e mo pa pou met li lor rezo sosio, nanye. Bien bon. Non, sete enn kestion. Enn bann gran difikilte ki ena dan lasirkonskripsion, se lasirkilasion. Gramatin, ler ou vinn dan ou sirkonskripsion, kan ou pas par Larout Rwayal, ou ena enn gro lakrwaze, se Grande Rivière. Apre, a linteryer, ou ena linpresion, on va dire, sa vinn enn, kouma mo kapav dir sa, enn zone de transition, pas dan les hauts de Pointe aux Sables, ena dimoun sorti Albion, pas par lot kote, sorti al Industriel. Apre, dan lapremidi, ou ena linpresion ki ena lekours loto lor sime. Lasekirite routier, lasirkilasion, li pe vinn de pli an pli problematik mintnan. Dan lasirkonskripsion, sirtou larezion de Pointe aux Sables e Petite Rivière. Donk, ena definitivman, e non, partou. A Pointe aux Sables, bann sime la extra etrwa, ou ena boukou veikil ki sirkile, gos, drwat, et cetera. Ou pena trotwar, donk se enn insekirite inkrwayab. Donk, sa se pou Pointe aux Sables. E se sirtou le zour de pwint, ou ena bann dimoun ki sorti Albion, pas par Grande Rivière, koup dan Latour Koenig, vinn sorti isi, kot Kolez Bhujoharry, kot pou sorti. Se inkrwayab. Mem soz a Petite Rivière, mem soz a Pailles. A Pailles, kot bann dimoun ki res Morcellement Raffray. Pena sime sorti kan ena bann gran salon. Dayer, mo ti soulev sa dan lazournman. Me le problem est resté le même. Le problem, se ki ena enn sel sime sorti. Donk, kan ena bann gran fwar dan sant Vivekananda, bann gran salon, bann dimoun, pou ena dimans sa. Preske tou le semenn, bann dimoun ki res dan Morcellement, zot gagn enn problem fou pou pas la. Ou imazinn ou si enn dimoun dan Morcellement malad, lanbilans pou bizin pas la pandan sa ler la. Ou kone ki kalite problem? Donk, mo demann, mo krwar a omwin de repriz, ki revwar sa, fer sa vinn enn one way, rod enn, pa kone mwa. Me ena boukou, sa, se mo pe dir, ena boukou dantrepriz dedan. Ena boukou antrepriz, exakteman. Me ena boukou abitasion osi. Ou ena omwin trwa, kat site la. Ou ena enn Morcellement, Morcellement Raffray. Ou ena trwa Morcellement, Rockwood, Morcellement Raffray. Ou ena Site Lil, Michael Lil. Ou ena Site Saint-Louis. Ou ena Site Dangaed. Ou ena Site La Butte. Ena enn gran abitasion la. E enn sel sime. Ena enn sel sime. Be nou kone laba ena lansien Ring Road, ena enn bout lotorout, bann la abitie fer lekours bisiklet, le Tour de Maurice, abitie servi sa pou bann sirkwi. Wi, me bann dimoun ki ena bann veikil ki kapav servi sa. Ena boukou dimoun ena loto, kan mo al laba, se, ena boukou dimoun ena loto, ena boukou dimoun ki ena loto, me pa tou dimoun ki ena loto. Quelle est la solution? Ki ou propoze? Si demin ou al dan Pailles la, dir koumsa, ayo madam, mo'nn fatige lot fwa la, mo baba ti an taxi, pa'nn resi vini, ti ena, se pa, salon de quelque chose. Me zot pe fer sime, ki solision ou propoze? Me bizin trouv enn solision. Mo pa teknisien, mwa, mo zis politisien. Mwa, mo zis la pou voice out. Mwa, mo la zis pou et lavwa di pep. Lepep ena enn problem, mo amenn sa dan parlman, mo amenn sa kot bizin, mo sey regle li, et cetera, kot kapav. Me lasolision la, se bann teknisien ki bizin trouv enn solision. Mo pa teknisien, malerezman. Me dan MMM, pena bann teknisien, bann spesialis de larout, parski si zot eli, zot pou bizin, bann dimoun la bizin, zot bizin prezan dan, wi, bien sir, dan le papie. Me ou krwar mo pou pran enn teknisien dan MMM pou vinn rod rezoud problem dan sirkonskripsion nimero 1? Non, pa propoz enn solision. La proposition de solution. Dir bann la, be, vot mwa, kan, si nou pou gete enn kou, nou kapav fer sa, ena bann solision, kapav fer de trwa larout vinn one way, pa kapav sorti. Mo pe dir ou enn zafer, Misie Leroy, enn sel zafer ki mo pa fer dan mo karyer politik, fer promes. Vot mwa, mo pou fer sa, vot mwa, mo pou fer sa. Non. Zame mo pa'nn dir sa. Vot mwa, mo pou fer sa, vot mwa. Non. Vot mwa, vot mwa, mo parti pe prezant sa o nivo nasional, nou lavi pou sanze, nou kou de lavi pou bese, nou bann zanfan pou gagn akse a ledikasion, pansion pou sanze, et cetera, et cetera. Donk, sa, an gran, les grandes lignes. Mo pa dir, vot mwa, mo pou fer ou gagn travay, vot mwa, mo pou fer ou gagn sa promosion la, vot mwa, mo pou fer sa semin la. Non. Se dan laliny di sa, MMM, sa. Non, mo pa, non. Sakenn fer li so manier, fer li so manier. Mwa, se mo manier fer. Kan mo pou al dan eleksion zeneral, dan kanpagn elektoral, mo pou prezant les grandes lignes. Lerla mo pou dir, ok, kan nou fini, oubien pandan kanpagn elektoral, ena bann dimoun fer bann reynion, parey kouma zot fer dan Pointe aux Sables ou ayer, Cassis, La Saline, Richelieu, et cetera. Zot invit bann kandida, lerla nou pran not. Mwa, mo pran not san promet. Promet, se enn det sa. Kan ou pa kapav fer li, li vinn enn problem. Si ou resi fer li, tan mie. Mwa, mem enn zafer ki mo resi fer, ki mo kone mo pou resi fer, zame mo dir dimoun la, wi, mo pe dir twa, wi, mo pou resi fer li. Parski ou pa kone, an kour de rout, ou sir ou pou resi rezoud problem la. Ou al gagn ti pepin, ou pa resi rezoud problem la. Dimoun la pa pou konn sa, li pou dir, "Eh, Ariane inn promet mwa sa, li pa pe resi fer sa." Non. Mem si mo sir mo pou resi fer enn zafer, zame mo promet dimoun la. Kan mo fini fer li, la mo dir li, ok, mo fer li. Ou dan mod minisipal? Bien sir. Bien sir, nou ena nou lekip ki pe travay lor terin. Nou finn touzour, ou konn MMM. Kouma eleksion fini, nou pe prepar lot eleksion, nou. Ki eleksion zeneral, ki eleksion minisipal. Nou ena nou lekip dan nimero 1 ki pe travay, bien sir, avek koudme depite. Bann kandida, nou fini pinpoint. Non, ou kone, nou fini ena boukou demann de lapar de bann militan pou et kandida. Me nou pa pou kapav satisfer tou dimoun. Vi lakonzonktir politik. Exakteman. An alians ou pa alians, nou pa pou kapav fer plezir tou dimoun. Nou pa pou kapav satisfer tou dimoun. Me selman tou dimoun ena volonte pou al travay dan sirkonskripsion, travay lor terin, idantifie bann problem, et cetera. E nou pe deza travay dan sa sans la, me bann kamarad, zot konsian ki li pa neseserman ki tou dimoun pou gagn tiket. Li pa posib. Me zot pe travay lor sertin proze, pou bizin prezant enn proze. Mo kone ti ena enn dialog a enn sertin lepok, bien sir, ena enn proze pou sak vil. Donk, se enn proze, enn proze pa kapav fer li dan pay, li pa pou ena okenn lefe dan, mo pa kone mwa, dan morselman, dan Pointe aux Sables. Wi, nou pe travay, kouma mo pe dir, wi, nou pe fer proze, nou an prosesis pou fer proze. Nou pe prepar enn piblikasion a se size. Kouma ou kone, ti ena enn komite ki, komite lespwar ti met sir pie konsernan lezeleksion minisipal, lor lekel mo sieze. Donk, nou pou sirman prezant enn piblikasion lor la. Nou ti pe koz lasante, nou pou ena enn nouvo sant de sante, zis deryer lapos la, akote legliz. Bon, nou sitie enpe, nou sitie. Eski sa pou aport enn plis, selon ou, a bann vie dimoun ki abit enpe par la, parski souvan tou, ah ben, zot enpe deranze par, parski bizin al La Coquenine, nou koumans fer. Wi, wi, non, me mo espere ki bann vie dimoun la, donk, mo panse ki li pou servi bann dimoun la, me mo espere ki sa nouvo striktir la, sa nouvo infrastriktir la, li ena bann striktir ki fasilit lantre bann dimoun, bann vie dimoun, bann dimoun andikape, e ki le servis adekwa. il ne suffit pas d'avoir un grand bâtiment, un joli bâtiment, alor ki pena servis, pena bann servis apropriye, oubien pena lakey, ou kan bann dimoun la vini, pena dokter, pena. Par exanp, mo dir ou, nou ti ena, kan mo ti minis, nou ti met a Jonction, nou ti met sur pie enn sant polivalan au coût de 12 millions de roupies pou bann dimoun de la région. Right? Kan gouvernman inn sanze, zot inn fer sa vinn enn biro pou Film Development Corporation e akote enn kabine pou dantis. Ou trouve lor la dantis, me li ferme. Donk, savedir, sa infrastriktir la, nou met sa sur pie pou tel, tel purpose, zot inn kas li pou lot purpose, me pa pe servi nanye, pa pe servi ni kom sant polivalan, ni kom kabine danter. Donk, enn biro ferme. Nou ena enn bazar o Pointe Sarah, mo anvi poz kestion. Li ouver zis dan samdi, 6 er, dimans, pardon. Dimans. 6 er, 10 er. Pa kapav, ou lekip minisipal pa pe rod, kouma dir, fer sa reviv. Ena marsan, akote ena enn marsan, selman ou kone, ena enn marsan, pomdamour, inpe zafer. Me sa marse la, li travay zis 4 er tan dan enn semenn, apre li ferme, li pa servi nanye. Ou ena bann proze ki ou bann fitir konseye kapav mete, nou fer sa parti la petet inpe pli komersial. C'est un sujet à retenir, bien sûr, ki mo pou transmet li à qui de droit. Donk, dan ka enn eleksion minisipal, ki mo sir, si ena, nou pe ranporte. Donk, nou pou pas le mesaz parski nou pou travay an kolaborasion, an etrwat kolaborasion avek bann konseye minisipal. Malerezman, azordi, se pa le ka. Zordi, kan ou pou demann enn, antan ke depite de lopozision, ou pou demann enn lasal minisipal oubien enn striktir minisipal pou fer enn tel, tel aktivite, ou pa gagne. Donk, toutswit, kouma ou fer lademann, toutswit ou trouv, zot dir ou, inn fini book, me laverite pa ankor book. Aster pou al book pou enn lot dimoun. Fonksion, on appelle ça. Ou konpran? Donk, se pa korek. Parski eleksion inn fini. Donk, dimoun bizin travay pezibleman, ezeman, dan laserenite, pou tou dimoun. Parski kifer nou'nn eli? Ou'nn eli kom konseye, mo'nn eli kom depite, lot inn eli kom konseye. Pou travay pou tou dimoun, parski pena eleksion zeneral la. Ki bann proze ki pou prezante, pa pou minisipal, me pou la sirkonskripsion, kan pou ena vreman bann gro diskision, kan nou pou ariv dan bann gro, gro diskision? Kan pou ariv gro diskision la, la, pou... Non, bizin enn lide, ou anvi, azordi la, ou anvi fer sa, ou anvi fer sa, ou anvi fer sa. C'est pas le moment de le dire maintenant. Ou konn eskiv bann kestion la selman, hein? Non, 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 pa le moman pou dir sa mintnan. Kan ariv le moman la, ou pou kone. Petet enn meyer debarkader, ale, nou koz debarkader. Kan sa ou le sanz inpe debarkader, dizon, wi, si ou pe dir li. Si mwa mo pe dir li, ale laplenn, ale, nou koz enn zafer. Ena enn laplenn, ena enn laplenn foutbol ki resanm plis disab, ena enn laplenn foutbol kot bann Bangladeshi abitie zwe kriket. Bien sir, kan ena eleksion, nou pou apel bann rezidan de la rezion pou demann zot ki zot anvi, ki zot pa anvi. Parski se pa mwa ki pou deside ki pou al fer, ki pa pou al fer. Se bann dimoun dan landrwa ki konn zot bezwin, zot konn zot nesesite. Enn bezwin azordi, li pa neseserman mem bezwin demin. Si mo dir ou zordi mo pou fer sa, ki zordi li valab, demin li nepli valab. Mo pou donn ou enn sel lexanp, parski kouma mo dir ou, se dimoun dan rezion ki deside. Mo'nn al fer enn vizit lot fwa lor site, ou pe koz terin foutbol disab. Ki akote nouvo lopital. Ki akote dispanser, right? Ena dimoun dir mwa, be, servi sa, enn parti dimoun, servi sa kom parking. Ena dir, bon, non, nou servi li kom terin foutbol. Fer sa vizit tou la. Inn met bann gro, gro ros otour. Dimoun plengne. Me kot nou pou gagn parking kan nou pou al dispanser? Nou pena parking. Ok. Mo'nn fini koumans regle problem pou tir sa bann gro ros la. Pou kapav fer enn parking pou dimoun, an atandan, parski pena foutbol la. Me kouma mo pe pran desizion, enn lot lekip vini, dir mwa, non, nou les sa ros la res lamem. Parski nou pa le sa bann loto la vinn la, nou le loto la, nou le ros la la, parski nou bann zanfan bizin zwe foutbol la. Nou pa le loto rant la. Which is which? Which is which? Donk, se a la popilasion de deside ki zot anvi. Konpran? Finalman, mo pa kapav dir mo pou fer sa, mo pa pou fer sa. Donk, bizin lerla fer enn reynion, tou dimoun asize, lerla nou deside ki pou fer, ki pa pou fer. Zisteman, avek louvertir prosenn de sa sant de sante la, inn refer semin, me li pa la. Wi, tre. Si mo met laktivite ki ena lapos, si mo met dispanser enn lindi matin, pa pou kapav sirkile dan sa sant polivalan. Polivalan. Definitivman. Mo anvi takin ou pou kandida pou prosenn lezislativ. Pa dir mwa ki sa depan di parti. Eski ou anvi et kandida pou le prosenn lezislativ? Definitivman, wi. Kifer? Be, parski mo panse mo'nn akerir sifizaman lexperyans, mo ankor kapav met mwa o servis di parti, o servis di pei. Mo ankor kapav, mo ena lexperyans ki mo kapav ankor partaze. Bann la pa pou dir ou enn ansien, mo pa kontan mo dinozor la, me ou Be lerla nou ti a Bérenger, nou ti a Bhagwan, nou ti a Nagalingum, nou ti a Ballamodee, nou ti a tou dimoun alor. Ti a tou MMM. Ti a tou MMM. Me nou dan kouvan. Ti a tou, me nou dan kouvan. Non, nou bizin pli seriezman enn melanz dexperyans e de zenes. Nou bizin sa. Dan tou sosiete, dan tou sekter, nou bizin lexperyans e lazenes. Dayer, si zenes save, si vieyes pouve. Donk, Me eski li kapav marse avek lamalgam? Parski ou enn depite depi, mo pou dir, plis ki 40 an, ou konn bann rouaz, ou konn rouaz minister, kouma bann zenn la pou kapav rantre, konn tou sa bann rouaz. Mem si vinn dan lopozision, ena enn rouaz, sa, ena enn fason det, ou pa lakaz. Me ou aprann a tout az. Bann zenn, ou bizin donn zot laposibilite pou aprann osi. Parski mwa osi mo ti zenn. Ou osi ou ti zenn. Nou pa... Wi, me ou ti dan enn mouvans. C'était le départ du MMM. Lasans avek le MMM, se ki ou gagn lasans et forme. Nou ena bann valer ki nou respekte, nou ena bann disiplinn ki nou respekte, nou ena bann dimoun ki kapav rapel nou alord, si, kouma dir, enn kout nou devie. Nou devie, nou ena bann dimoun ki pou rapel nou alord, remet nou dan bann striktir ki bizin. Donk, mwa, mo fer konfians ki avek enn melanz bann zenn ek bann ansien, eh ben, le pei, le parti, le pei pou avans tre, tre lwin. Quel est le rôle de la jeunesse militante là-dedans? Ben, se pa enn, kouma dir, bon, bizin met bann zenn, enn prezidan lel zenn, apre... Bann zenn ena, bann zenes militan, parey kouma tou instans di parti, ke se swa zenes militan, ke se swa lel feminin di MMM, ke se swa bann rezional, me tou ena bann rol inportan a zwe. Nou tou nou ena nou rol antan ke militant, antan ke militan a zwe. Kinport ki striktir nou ete. Mwa, mo dan rezional nimero 1, mo dan komite santral, mo dan biro politik, mo dan lel feminin, mo pa dan lel zenn, me ena dimoun dan tou sa la, me nou tou fer enn tou. Vwala. Dernie kestion, petet enn propozision, ki ou dir bann zenn kom mesaz pou la nouvel ane? Nou kone osi, nou bizin swet osi bann lakominote sinwaz ki pe pas a lane di lapin d'eau. Ki mesaz pou sa bann zenn la ki anvi fer politik, me inpe tik-tike? Non, mwa, mo pou dir zot, lans zot. Dayer, mo pa dir zis bann zenn, mo dir bann madam osi. Mo lans enn lapel a bann madam e a bann zenn pou lans zot dan politik, parski lapopilasion, le pays a besoin de nous, a besoin de vous. Le pays a besoin de tous ses fils du sol, toutes ses filles du sol. Nou tou, nou ena nou blok a amene, nou tou, nou ena nou kontribision a aporte. E li inportan ki nou amenn nou kontribision. Kone, sak fwa kan enn dimoun, enn zenn ou enn madam, dir mwa, "Me Ariane, ki konsey to donn mwa pou fer politik, si mo anvi fer politik?" Konsey ki mo donn li, ou bizin kontan ou pei koumadir ou pe kontan ou zanfan. Kan mo pe dir ou sa, mo leker, mo santi leker la, mo pe emu. Ou bizin kontan ou pei koumadir ou zanfan. Si kikenn pe fer ou pei ditor, si ou pe trouv ou bann dimoun, ou bann vwazin dan lasoufrans, fode ou ena enn leker kontan zot. Fode ou kontan ou, koumadir ou pei, fode ou kontan dimoun pou fer politik. Ou pa vinn dan politik parski sertin zordi pe panse pou vinn fer lapolitik, pou gagn loto duty free, pou gagn bann lavantaz vwayaze, pou gagn sipa ki privilez. Se pa sa. Lapolitik ou fer kan ou kontan ou pei, fode ou kontan ou pei koumadir ou pe kontan ou zanfan. E mo profit de sa pou swet a la kominote sino-morisienn enn bonn ane. Sur ces bons mots, Oriane Navarre-Marie, merci beaucoup. Bonne année politique 2023. Mersi boukou, plezir.